Isura ya 85 yitiriwe inyenyeri nini yahishuriwe Maka igizwe n'imirongo 22. Bismillahirrahmanirrahim. Kw'izina rya Allah nyirimpuhwe nyirimbabazi. Was-samaa'i dhatil buruj. Ndahiye ikirere gifite inyenyeri nini nyinshi. Wal-yawmil maw'ud. N'umunsi w'isezerano. Wa shahidin wa mashhud. N'umunsi w'ubuhamya ari wo munsi w'ijuma, ndetse n'umunsi w'ikoraniro ari wo munsi wa Arafa. Qutila ashabul ukhdud. Baravumwe abantu bacukuriye abemeramana imyobo yo kubatwikiramo. An-nari dhatil waqud. Ubwo bacanaga umuriro ugurumana cyane. Idhum 'alayha qu'ud. N'igihe babaga bawicaye impande. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. N'igihe babaga bashungereye ibyo bakoreraga bemeramana. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Kandi nta kindi babahora usibye kuba baremeye Allah, umunyacyubahiro uhebuje ushimwa cyane. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. Ufite ubwami bw'ibirere n'isi, kandi Allah ni umuhamya wa buri kintu. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Mu by'ukuri abatoteje abemeramana n'abemeramanakazi babakorera iyicarubozo, nyuma ntibicuze kuri Allah, bazahanishwa ibihano by'umuriro wa Jahannama, banahanishwa ibihano bitwika. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. Mu by'ukuri abemeye bakanakora ibikorwa byiza bazagororerwa ubusitani butembamo imigezi. Iyo niyo ntsinzi ihebuje. إن بطش ربك لشديد. Mu by'ukuri ibihano bya Nyagasani wawe birakaze. إنه هو يبدئ ويعيد. Mu by'ukuri niwe waremye ibiremwa bitari biriho, kandi ni nawe uzabigarura ku munsi w'imperuka. وهو الغفور الودود. Kandi ni nawe ubabarira ibyaha, umukunzi w'abemera. ذو العرش المجيد. Nyir'intebe y'icyubahiro gihambaye, nyir'ikuzo. فعال لما يريد. Ukora ibyo ashatse akanabinoza. هل أتاك حديث الجنود. Ese wamenye inkuru z'ingabo? فرعون وثمود. Za Farawo n'iz'Abafamudu. بل الذين كفروا في تكذيب. ahubwo abahakanye bakomeje guhinyura ukuri. والله من ورائهم
kandi arazi neza ibikorwa byabo byose. بل هو قرآن مجيد ahubwo iyi ni korani yubahitse في لوح محفوظ yanditse ku rubaho rurinzwe